Iya, Allahu Akbar. Biasa ya upagenengi maka betul-betul Allah itu kuasa. Engka poji pannyae, engka poji mabbulo-bulo inge'na. Aga nabi cenne mabbulo-bulo bang inge'na laku. Manrasa manenni di pannyae. Namaderri engka tau rela mati demi sipannya. Agaro. Bicenne to matanrewi laku masessa manenni di mapance. Bicenne to madokeiwi laku manrasa manenni di macommo. Tapi koni ririta, pappojinna ta engka poji malolo, engka to poji tomatoa. Engka poji macommo, engka poji madoko, engka poji pannya, engka poji mabbulo-bulo inge'na. Aga maknana? Ternyata kebahagiaan tidak dipandang oleh fisik. Kebahagiaan tidak dipandang oleh fisik. Makanya alena anakku, Andi Datu sibawa Novan, iye rumusku na iya riallebinengekku, upagguruki. Rumusku iya ku allebinengengnge iye, nappa nato pessu. Alhamdulillah, siruntu mana Aji Kubana ko pessu iye rumus iye. Aga iyaro? Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kembali Allah perlihatkan kuasanya melalui bukti nyata Quran Surah Ar-Rum ayat 21, yaitu terciptanya manusia secara berpasang-pasangan. Dan hari ini kita saksikan Andi Datu dan Novan telah bersanding menjadi sepasang suami istri. Anak bottingnge mapaccing rupanna, tenagau nasaba ada di tawa, pammase dewata ri alena, dalle sibawa siri masseddinawa. Bagaikan nahkoda yang memerlukan peta dan kompas dalam mengarungi samudra, demikian pula sepasang suami istri tentunya memerlukan bekal ilmu dan hikmah dalam menitahi mahligai rumah tangga. Dan langsung saja kita dengarkan bersama petuah serta nasihat pernikahan yang akan disampaikan oleh Al Ustaz Haji Andi Eteng, Sarjana Pendidikan Islam. Kepada dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sininna tomatoakku, silessureng malebbikku, teristimewa idi maneng sininna pangantara botting buranewe, iya engkaewe pole ri onrong assalamakenna esso kininnawangenna, iyanaritu Desa Bila, Pallae. Mudah-mudahan engkata maddeppungeng iya essoewe napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Makkutoparo sininna keluarga besarna botting makkunraie, tanpa terkecuali semuanya saya hormati, semuanya saya muliakan. Pribadi sempat membersamai kita Bapak Kepala Desa Bila, Bapak Kepala Desa Kalosi, Bapak Imam Desa Kalosi. Tanpa terkecuali ufakalebbi manekki, ufakaraja manekki. Bapak Ibu, dena nametta natama wettu sempajang loroe. Narimakkuannanaritu, de cinampa matu mabbicara. Sarekkuammengngi pakessingngi acarata, wedding ammeni siddi meni mabbicara. Bettuanna, iyaro meni ko yaseng mabbicara. Kak nonno tonatu. Insyaallah. Bapak Ibu yang saya hormati, onnangnge wengkalinge anatta Novan ipannikka. Alhamdulillah, sukkuru marajaki. Magi wakkada sukkuru marajaki? Mega tu kasi tau ipakawing, laingngi ipakawing, laingngi naturungi puse. Ya punnangi, alhamdulillah, lancar selancar-lancarnya. Semoga ini pertanda keluarganya nanti juga lancar selancar-lancarnya, insya Allah. Tomatoakku iya maneng, iyaro yasengnge appabbottingeng, nacciakki gurutta to massisi lalo, nacciakki tomatoa riolota massisi lalo. Aga yaseng massisi lalo? Iandalkan alewe. Mohon maaf, mega tu tau cantik makkukkuewe, maderri mabangka-bangka. Nasengngi ro kapang kade ko cantik tauwe magatti engka jodona, belum tentu. Engka tu kasi tau sulla matanna mattajeng de'ga lettu makkukkue. Cantik ro. Engka to tau magaretta. Maccanniki murusukengngi tuli de' mana nengka najaji. Engka to tau sogi, buranena sogi, makkunrena sogi, matanre sikolana buranewe, matanre sikolana makkunrai, tapi ai masessa kehidupanna. Aga pale rumusna allebinengengnge, Bapak Ibu? Nigi-nigi tau makanja sipa'na wettunna kallolo ipasiruntukengngi padanna to kanja. Coba ni gare. Batena Puang Allah Ta'ala manengka iyaro wasengnge rupa tauwe de'na pada-pada maneng pakkitanna. Iya, Allahu Akbar. Biasa ya upajenengi ro makkeda betul-betul Allah itu kuasa. Engka poji panynya'e, engka poji mabbulo-bulo inge'na. Aga nabi cenne mabbulo-bulo bang inge'na laku. Manrasa manenni di panynya'e. Namaderri engka tau rela mati demi sipanya. Aga ro. Bicenne to matanremi laku masessa manenni di mapance. Bicenne to madokoimi laku manrasa manenni di macommo. Tapi koni ririta, pappojinna ta engka poji malolo, engka to poji tomatoa, engka poji macommo, engka poji madoko, engka poji panya, engka poji mabbulo-bulo inge'na. Aga maknana? Ternyata kebahagiaan tidak dipandang oleh fisik. Kebahagiaan tidak dipandang oleh fisik. Makanya alena anakku, Andi Datu sibawa Novan, iye rumusku na iya riallebinengekku, upagguruki. Rumusku iya ku allebinengeng iye, nappa nato pessu. Alhamdulillah, siruntu mana Aji Kubana ko pessu iye rumus iye. Aga iyaro? Saya ingat waktuku mau menikah 14 tahun yang lalu. Jadi purana tu botting ibu, tasengamaka kallolo. Apa mega wita sibici-bici monri. Letto nasana kallolo paddakwai. Madacco mani mabbicara allebinengeng na depa ga benena. Alhamdulillah engkana anakku dua. Dua to matuakku, iya. Seddi burane, seddi makkunrai. Engkalingi jolo, iya. Ah, tabe. Saya dulu ke gurutta, ke Kak Puang, tabe, lo ka botting. Aga yaseng ke Kak, kamana kasi engka wedding tafagguru-faggurunna kampung ri tujunna allebinengeng. Engka dua nafaggurungka gurutta. Alhamdulillah, itu saya amalkan. Aga iyaro kalimat maponco, cedde tapi bermakna. Apa itu? Tabe dan terima kasih. Tania baca-baca nalenga gurutta. Kami gurutta na ingarangi kalimat tabe, ingarangi kalimat terima kasih. Aga bettuanna? Alena Novan pasti matu melo tulu ko benena. Alena Andi Datu pasti melo tulu ko lakkenna. Aja lalong di mufappada-pada tau lengnge mugorai daripada pasanganna. Jangan sama sekali. Aga carana? Tabe, Novan, aga tapoji menunna? Aga tapoji menung? Kopi, susu, teh? Susu. Susu. Wah, napoji menung Novan. Ya. Aja, Bu, aja tagora bawang. Akkedeki tabe anrikku, buraka susu. Coba, kalimat singkat, pendek, tapi menghargai pasangan. Namo maga tekkona bene, namo maga sibukna bene, ketika kalimat itu kita bilang, itu bentuk penghormatannya. Aga denrena, aga? Tabe. Ande datuna, insya Allah nida, ko nasuroki matu melo tulung pede, padangi ke ingerangi nafa ustaz. Yang kedua, yekko jajini susu, apa napoji minum susu? Nalenni susu agi pau? Terima kasih. Coba, maponco, beccu kata-katana, sederhana kalimatna, tapi maknanya dalam. Tennia bawa botting parue, mo botting lamai upodatto. Ko de tamateppa jokka moki mai bolai, tengkalinga ka mabbicara sibendoana. Yang penting de to tabbenni. Tabe dan terima kasih, pendek sekali. Sederhana, tapi maknanya luar biasa. Ya. Apalagi yang saya mau bilang sama anandaku. Itu nak yasengnge botting paru manyameng tu, manyameng. Inofang bahagia, Ndi Datu bahagia. Utanaiki jolo, utanaiki. Yewe pasangatta e, pilihanna niga yewe, Nofang? Pilihatta atau pilihan orang tua? Pilihan sendiri. Andi Datu di, pilihan sendiri. Mapparingerang ma. Paringerang anak. Sukkuru marajaki kongkai poji napojiki keluarga. Sukkuru marajaki. Alhamdulillah, kalinga Nofang. Namo napojiki Andi Datu, ko de napojiki tomatoanna, de najaji lagi. Namo melo ye Nofang, ko ceta matoanna, de to najaji lagi. Aga maknana? Alhamdulillah, ilo muammaneng tau sipoji isappareng laleng madeceng. Maka kau bersyukur kepada Allah dengan cara bagaimana? Dengan cara memperbaiki dirimu di kemudian hari. Podangi aleta, Nofang, saya layak, bahkan saya suami terbaiknya dia, Andi Datu. Andi Datu makkuto, tidak salah pilih Nofang memilih saya. Jadi ngerangi na, sihargai-hargaiki ya. Aja gaga sitempo-tempo ya. Ngerangi, ngerangi de, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ero oroanewe pakeangi ri benena, benewe pakeangi ri lakenna. Bettuanna siddi siri yang mana-manangi. Loka jolo pakadoi takkalana kamana mopa pangantarae. Nofang, aja peddiri benemu na. Aja upeddiri ya. De, isaya ladde tu kottana, agar tani isaya ladde tu, isaya ladde Andi Datu. Aja peddiri na. Na, aja mu matempo ko benemu, aja mu maja sipa ko benemu, ha? Kado ni to? Aman ni to? Sekarang botting makkunrai Andi Datu. Dega kita nalake ta kado. Ujolo upitaki, upakadongeki, tai tangan jolo tangan. Aja peddiri benemu, ha? Kado ni to? Giliratta si aja mancaji makkunrai mapakere-kereng, ha? Ha? Kado tokki? Pak biasa sabbara burane bene mapakere-kere. Katoje tu bene dikku gaya nalura peddi. Nakenna toni calla panci asewe na dikku ballo. Kakita-kita aja maccilole tau ko de mullai. Iyana tu pake wiling-piling kilo palleppo ulue. Yekko cello na jolo, iyana tu. Aja mutuli kacuru-curu lo magaya ko de gaga mata. Sabbaraki. Na mega burane gimpe benena pa gimpe. Kalinga, kalinga na. Engka biasa oroane padangnga ibu, engka purane podangnga aga nasengnga. Ustaz, marennu masa di kong kakakku galungnge. Ka magi memang na seddena kana noko ka campong. De na kana ceng ka tarato ka. Manengka na sai bene ko tai bati. Namo malampe coto ko sibola. Kalinga na, aja lalo, aja lalo. Oroanewe pakalebbi beneta, pakalebbi hargaiwi. Makkunraie muliakan suamita. Yang terakhir sebelum saya turun, ya sempajaki na. Nofang, na, namo de ko missa-missappa dui, ko makanjami jolo sempajammu itu pokok. Mo de pamissa ladde jolo massappa dui e, mo de pamissa ladde jolo makkareso e, asal massempajang ko nak nabukara ko dalle pun. Ada? Andi Datu, sempajaki na, sempajaki. Insya Allah tau pemeng, insya Allah, iya lo doang tanah podo mappenre tojani tau pemeng, insya Allah. Mapparingerang ma, loi ramalang, aga-aga ko ramalangi. Botting paruki, bahaya. Niga namissengi ramalangi tangasso, jalalo mujamai. Tania ba botting pareng moi di botting laung aja tercoba-coba. Magai, itu karena kafarat. Siapa yang lakukan itu di siang hari di bulan Ramadan, maka dia berpuasa 2 bulan berturut-turut di luar Ramadan. Melo mopo, sedangkan siuleng poso ko nappa lettu, kalingai. Apa mega wita mappabotting ko Sya'ban ni melo Ramalang, ingatkan itu. Jadi anakku, mapparingerang anak, ko madeceng-decengki baja sengadi aja musombong, itu penting. Apa mega wita tau makkukkuewe, nampi matu pacci-pacci cedde, namo je laleng itti itu ko malaleng. Iye, wah, nappa tellu garang emas Dubainna. Namolo nagiling allona de to. Aja. Kalingana, kalingana. De gaga tau teddeng agaganna gara-gara nahargai tau. De gaga tau tappa nonno pangka'na gara-gara nahargai tau. Aga je yandalkan ko tutungengnge na to melo maneng mate. Na to melo maneng matoa, na to melo maneng madodong, agami masoli, passengerengngemi. Ke, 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 ngerangina, sipojini to, ingerangi matuattana, ingerangi matuattana, koro matuattana. Idi Andi Datu, ingerangi matuatta. Tadampengakka, kero, kero matuatta, kero, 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 kero. Watakkalena tuttu dakkaro, laing itu nanawa-nawai. Dega nakkeda, de nakko di, makko di. Begitu orang tua itu. Mega pi nafikkiriki tau mojjo e. Apa dari itu ko to mangacara engka magelli. Engka mojjo gara-gara burongko. Aja na molengi la solu punna gau e. Ah, ingerangi na, ingerangi. Ingerangi. Insya Allah mudah-mudahan kita semua diberkahi Allah karena waktu yang sangat singkat, waktu yang sangat pendek, banyak yang saya sampaikan kepada anandaku. Mudah-mudahan keluargamu sakinah mawaddah warahmah, insya Allah. Yang pada dasarnya kami semua datang mendoakanmu. Kami semua berharap kesuksesanmu. Ingat pesan saya tadi, Ananda, pakanjaki sempajatta, sihargai-hargaiki, aja gaga sirendah-rendahkan. Insya Allah engka tongeng yaseng senre kadalle. Engka yaseng senre kadalle. Caranya maka ko melo senre kadalle tauwe, jangan andalkan diri, dekati sang pemilik rezeki, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga bermanfaat. Melo dampekka ko engka ada-adanna tassala, sitekke tana aja tapancaji bulu, sitekke wai aja tapancaji tasi, bicaraku pole ri atikku, mamagi-magi atikka to tarima. Mari kita tutup dengan pembacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbi ja'alni muqimas salah wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Tapasiassiddingekka atinna ye bottingnge, palampekekka sunge'na Puang, barakkakika atutungenna, tapasiampai, tapasiassiddi madecengi kedua keluarga belah pihak, keluarga pihak laki-laki dan keluarga pihak perempuan. Ya Allah, marilauka ku idi Puang, pakkidalleki wija saleh saleha, pakkidalleki waramparang mabbarakka na maega, pakkidalleki atutungeng manyameng lino lettu ahera. E Puang, palampekekka sunge'na tujue pajajianna ya maneng. Makkotoparo e Puang, engka tu kesi biaya ongkoso napessu punna acarae, sehingga ada acara ini. Kami memohon ya Rabb, gantikan yang jauh lebih banyak lagi dengan ini. Sullengengi Puang mega panaiya, pabbarakkakeki Puang tungke-tungke enungeng anre yang kenanre matu yang bersangkutan tamu-tamu kami semua. Kami memohon tanapodo kasi napake makkasiwiang, naruntu barakka punna acarae, makkotoparo barakkana jokka ri alena anakki tu dabbottingnge. Kabulkan doa kami ya Rabb, terima doa kami ya Rabb. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. E Puang, tapalampekekka sunge'na sininna to mareppena ya anakki. Tanapodo kasi sempa mimite decenna, nalimba maneng ri majeng ale malebbina. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Billahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarjana Pendidikan Islam yang telah memberikan nasihat pernikahan dengan penuh makna. Hadirin berbahagia, kita ketahui bahwasanya pernikahan tidak hanya merubah status yang tadinya tidak halal menjadi halal, tetapi pernikahan memberikan PR besar bagi kedua mempelai untuk bagaimana membentuk keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dan penuh takwa.